Nih, biasanya di sini nggak kebanjiran ya. Kita pernah kadang-kadang saya mancing sampai ke tengah di sini. Tapi ini kondisinya ternyata ombak sampai sini. Ini kalau lagi banyak ikan di sini, wah, cair pokoknya. Lidah ombaknya menyambar-nyambar, bosku. Tuh, di situ biasanya tempat kita istirahat. Ya, duduk-duduk ngopi-ngopi. Sekarang nggak bisa. Nanti ya, saya tunjukkan tempatnya. Nih, di sini biasanya kita bisa di bawah batuan itu kita bisa duduk-duduk santai-santai ngopi-ngopi. Hari ini nggak bisa. Oh, walaupun kecil, tapi kan kita jadi nggak bisa duduk-duduk tuh. Itu Mang Demen. Mang Ganjar. Karena oh. Nah, kalau ombaknya besar, lebih besar sedikit lagi saja, kita nggak akan bisa lewat sini. Ke pinggir dihantam ombak, kena batuan. Kalau ke tengah kan sudah jelas dalam ya. Ombaknya kelihatannya kecil, tapi lumayan. Di sini biasanya tempat kita istirahat. Oke ya, saya mau lanjut sana lagi. Mudah-mudahan hasilnya hari ini memuaskan. Coba basah kuyup pakai saya tuh. Oke, lanjut di spotnya. Perjalanan yang mengasihkan sambil refreshing, sambil hiburan, sambil kita mendapatkan kebahagiaan. Mancing bosku, Milu.